أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلب الرزق الحلال, хьанал хила болуш болу бох лахар, хьанал хила долуш долу ризкъ лахарехь кху исламо гӀора ву вайх сутара вина. وبينت, кху исламо иштта билгалдина: أن الكسب باليد خير ما يجمع. Хьайн шина кийга ахь даккха а даьккхина диънарг, иза уггара ахь гулдинчара уггар дезаниг хилар, уггара и гӀолехь дерг хилар билгалдина вайна. وهو سبيل أنبياء الله عليهم أفضل الصلاة والسلام. Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, пайхамарш, цара лелийнарг ду иза. Цара шайна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу хӀора шайн умматашна хьагайтинарг ду иза. Шаьш пайхамарш дара аьлла, яккхий гӀаланаш йина, паргӀат а бевлла, агӀор а бевлла ца Ӏийна уьш, АллахӀе дехчахьана, АллахӀ Дала массо а шайн хьалур доллушехь. ХӀора пайхамар цхьацца бох беш, цхьацца а шайн ризкъ доккхуш хилла. Масалан, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, хьалаьцчи, вайн элча цхьа кӀеззиг хила долуш долу даьхних нехан жа дажош, иза йовха аренгахь бох беш хилла ву-кх. Цул тӀаьхьа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, йохк-эцар лелийна, оцуьнца цхьаьна цул хьалха хила болуш болу пайхамарш, муьлхха пайхамар хьалаьцчи а, цхьацца шайн говзалла йолуш, цхьацца шайн ризкъ доккхуш бох бина бу уьш. Шаьш пайхамарш бара аьлла, цкъа а цхьаьнгге кхабийтина а бац цара, цхьанне а балех а ца бевлла, шайна гӀайгӀа бан гӀерташ, шайна ризкъ даккха гӀерташ хилла уьш. Эцу элчанашкахь ду вайна хаза хин долуш долу масал. وحذرت أشد التحذير من الاعتماد على التسول. Иштта ислам дино чӀогӀа вай човхош, вайн билгалдаьккхина а, нахегара ехар, сагӀа дехар, иза оцунах Ӏалашдаларехь. واستجداء الناس والتذلل لهم. Иштта исламо вайн ца магийтина, вай цунах шен чӀогӀа къахкийна а, нахана хьалха хьеставаларе, нахе хьеста а луш, шен цӀе а йойуш, тӀаккха цхьана цхьана стагана хьалха охьа а таьӀна, цуьнгара хьаджат доцуш ризкъ дехар. ХӀунда? لما يورث من المذلة والمهانة, цо сийсазалла, хьо атта хетар хьуна тӀедогӀу дела. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хила долуш долу хьадисангахь, вайн элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ карахь долуш волчу АллахӀ Делаца чӀагӀо ма йо ша аьлла, вайн элчано дуьйцу: «لأن يأخذ أحدكم حبله», шен муш хьаэцна, «فيحتطب على ظهره», ваха а вахана, шен букъа тӀехь гулдина дечиг, и букъа тӀехь шен муш царна дӀа а хьарчийна, дӀа а къевлина, и шен букъа тӀе а диллина, «فيأتي به», и дечиг дохьуш схьа а веана, «فيبيعه», и дечиг дохка а доьхкина, «فيأكل منه», цунах ша даьккхинчух шен ризкъ дуу цо, «ويتصدق منه», цунах сагӀа ло цо, и бох бар, «خير له», цунах гӀоли ма ду хьуна, «من أن يأتي رجلا أعطاه الله من فضله», АллахӀ Дала шена даьхни делла хила волуш волу стагана тӀе а вахана, «فيسأله», цуьнгара доьхучул а. «أعطاه أو منعه», цул тӀаьхьа цо цуьнга дехча, я лур ду цо цунна, я лур дац цо цунна, оццул а гӀоли ма ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ваха а вахана, хьайна ризкъ а даьккхина, эхь а даьккхина хила долуш долу дара. ولكن عندما يصبح التسول مهنة والاستجداء لما عند الناس. Амма шен барамел сов даьлчи, гаттонгахь волчу хенахь сагӀа дехар, цамгарца воьжна валахь, хьо арцавала стаг вацахь сагӀа дехар, цунах лаьцна вай дуьйцур ду, иза оцу юкъа ца догӀу, иза магийна ду. Амма шен барамел сов ваьлла, хьо хьашт доццушехь, даьхни хьо меца а вац хьо, могуш а ву хьо, ризкъ даккха йиш йолуш а ву хьо, хӀетте а нахегара хьо хӀума еха марзвеллехь, нахана хьалха хьеста а луш, и стеган дог кӀаддеш цуьнгара ризкъ даккхар тӀехь а, и говзаллехь хьо са а ваьллехь а, тӀаккха исламо и меттехь а и мегаш ца хилар, и луш волчуьнга а оцунна ма ло аьлла, белхаш билгалдаьккхина вайна. Къабиса, Дела реза хуьлда цунна, Махарикъ кӀант вара, цо дийцина хила долуш долу хьадисангахь доккха масал ду вайна. «تحملت حمالة», иштта декхар вахара ша, цхьа бох тӀе а Ӏоттабелира шена. «فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха даьхни дийзира шена, хӀинца хӀун дийр дара те, хьаьнгара доккхур дара те аьлла, уггар комаьрша хила волуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе ваха веза ша аьлла, вайн элча гӀолла тӀе вахара ша бах цо. «أسأله فيها», и шена оьшуш хила долуш долу даьхни цуьнгара деха, и волчу дӀавахара ша. Вукхо элира тӀаккха вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: Карахь дацара вайн элча даьхни долуш стаг ца хилла, даьхни гулдеш стаг ца хилла. Шен карахь долуш долу хӀума, шен карадена хила долуш долу хӀума буьйса ялале дӀадоькъуш хилла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайн элчано цхьамма закат, сагӀа, хӀума йохьур яц те аьлла, и хӀумма доцуш дӀа ца вахийтархьама вайн элчанна чӀогӀа цхьа хаза гӀиллакх хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀевеана хила волуш волу стеган гӀуллакх чекхдаккха, шен ницкъ кхочу барамехь чекхдоккхуш хилла цо. ХӀан-хӀа олуш ца хилла цо, цундела хӀокхуьнга жима собар дехьа, حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. Вайна цхьа жима сагӀа хӀума тхуна цхьамма йохьуш схьа вагӀахь, оцунах хьуна омра дина, ша а, иштта хьуна сагӀа долуьйтур дара жима цхьана тӀевеана ву хӀара. Кхоьца царна Ӏехьа аьлла, иштта сацийра цо иза. Цул тӀаьхьа цо элира цуьнга: يا قبيصة, аьлла, إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة. Иштта даьхни дехар кхаьнна бен мегаш дац хьуна аьлла. И кхоъ вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан а, вайна а, иштта цунах билгалвина-кх. Хьалхарниг: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها. Хьалхарниг вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза кхаьннах цхьаьна, иза кхаа хьолехь волчун бен деха мегар дац хьуна аьлчи, ша цхьана декхар ваханехь, и декхар дӀадала цуьнан ницкъ ца кхаьчнехь, тӀаккха доьхур ду цо и шен декхар дӀадаллал хила долуш долу даьхни. Оцу хьадисангахь تحمل حمالة аьлча, цигахь лууш верг хӀун ву аьлчи, хьайн бусалба вешин декхар вахана, цуьнан цхьа бох галбаьлла, я цуьнан цхьа цӀе яьлла, я цхьа хӀуъа хилла, тӀаккха и бахьана долуша хьайн даккха меттиг хилчи, ваха а вахана, цхьаьнгара даьккхи ахь и декхар оцунна гӀо дархьама. Оцу бахьанах и кӀелхьарваккхар хьайн бусалба вешина гӀо дархьама, цхьаьнгара декхар а даьккхина, цуьнан гӀуллакх чекхдаьккхина ахьа, юха и дӀа ца даллалуш верг ву хӀокхахь вуьйцург а. ТӀаккха оцунна а мегар ду боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена оьшучул, шена тоьучул шен декхар дӀадаллал даьхни даккха деха. ثم يمسك, цул тӀаьхьа кхин доьхур дац цо боху, шен декхар дӀаделлачул тӀаьхьа кхин доьхур дац. ШолгӀаниг: ورجل أصابته جائحة. Иштта къонах а, цунна а мегар ду хьуна, шена тӀе цхьа бала, сингаттам Ӏоттабелла хила волуш волу, шен даьхни а галдаларца. اجتاحت ماله, шен хӀуъа цӀе яьлла хуьлийла, ялта даьгна хуьлийла, цуьнан хӀуъа цхьа бахьаница а, ша лелош хила болуш болу белхан тӀехь шена цхьа доккха зе а хилла, ша шен рицкъ доккхуш ву и, цул хьалха шен сом доккхуш ву иза, амма шен белхан тӀехь цхьа бох галбаьлла, иштта висина хила волуш волчунна, فحلت له المسألة, цунна мегар ду хьуна деха, حتى يصيب سدادا من عيش, ша хене вала юучун мо, ша хене вала шена тоьар долччулца даьхни деха мегар ду цо. КхоалгӀаниг: ورجل أصابته فاقة, кхоалгӀаниг ву хьуна, боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега къел кхаьчнарг ву иза. Къел ю цуьнгахь, حتى يقوم ثلاثة من ذوي الجحا من قومه. ТӀаккха и къел кхаьчна хила волуш волниг цуьнан къомах дина цхьана тобано тешалла дан деза цунна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара баккъала а гӀаддайна ву, хӀокхуьнгахь аьтто, таро яц, хӀара къевелла ву аьлла. ТӀаккха цара тешалла динчул тӀаьхьа оцунна а мегар ду и даьхни деха аьлла. Цара эр ду-кх: لقد أصابت فلانا فاقة, хӀокху накъостана, хӀокхуьнгахь баккъала а къелла а ю, хӀара чӀогӀа гатвелла а ву аьлла, цуьнан къомо, цуьнан наха цуьнан тӀехь тешалла дичи, فحلت له المسألة, оцу кхоалгӀачунна а сагӀа деха мегар ду, сагӀа, шен гӀо деха мегар ду, حتى يصيب سدادا من عيش, мел деха мегар ду аьлчи, шен хене вала тоьар долччулца даьхни доьхур ду цо. Цул тӀаьхьа боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къабиса бохуш волу сахьабичуьнга: فما سواهن, цул дехьа даьлла хила долуш долниг, من المسألة, сагӀа, سحتا, хьарам ду хьуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يأكلها صاحبها سحتا, иштта гатвелла а воцуш, эцу хьоле вежна а воцуш, цул тӀаьхьа и даьхни дукха дархьама, и даьхни дукха дезарна а, шен кхечу балхашна даьхни доьхуш, сагӀа доьхуш хила волуш волниг, иза дууш дерг цо хьарам рицкъ ду, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттехула схьааьлла иза. Цундела оцу хьадисангахь вайна хӀун билгал долу аьлчи, хьалхарниг цхьана хьайн бусалба вешина орца волуш декхар а даьккхина, и декхар дӀа ца такхалуш верг, цул тӀаьхьа шен, цул хьалха ша рицкъ а доккхуш, шен цхьа бох беш, Шен хьанал рицкъ а доккхуш хила волуш волу стагана, цуьнан шен беш балхехь цхьа бох галбаьлла, и рицкъангахь иштта виснехь а, оцунна а магийна, оцунна хӀунда магийна, дера магийна, и бох тӀе ца къоттабеллехьара, цул хьалха шен рицкъ доккхуш вара иза, къахьоьгуш и хилла дела. КхоалгӀаниг а шега баккъала чӀогӀа къела кхаьчна хила волуш верниг, وشهد بذلك ثلة من عقلاء قومه, цуьнан къомах хьекъал долуш хила болуш болчу наха хӀара баккъала къе ву аьлла, цунна тӀехь тешал а дахь, тӀаккха цунна дала мегар ду. Ӏадий кӀант Ӏубайдулла, цо дуьйцу: أخبرني رجلان, цхьана шина къонахчо дийцира шега аьлла, أنهما أتيا النبي صلى الله عليه وسلم, и ши къонах Делан Элчанна тӀевахана хиллера. وهو في حجة الوداع, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара хьаж доьккхучу хенахь. Вайн Элча дӀакхалхале кӀеззиг хила йолчу хенан хан ю иза, тӀаьххьара цо хьаж дихкина, цигахь берриге сахьабаш гуллуш. Оцу хенахь и ши къонах тӀевахана хиллера. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалбачу наха хаза шорта закат а, тӀаккха сагӀанаш а охьадехкина хиллера, вайн Элча и доькъуш вара тӀаккха и сагӀа. Оцу шина къонахчо тӀе а веана, فسألاه منها. Оцу сагӀанах шаьшшинна сагӀа лахьара, элира вайн Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу шина къонахчо дуьйцу тӀаккха. Шаьш ма аьллачу хенахь, فرفع فيها النظر وخفضه. Делан Элча шайна лахара дуьйна дӀа иштта хьалахьаьжира, цул тӀаьхьа юха корта охьабахийтира боху. ТӀаккха шаьшшинна кхийтира, فرآنا جليدين, шаьшшинна бох бан ницкъ болуш хиларра, шаьшшинна догӀмашка хьаьжна реза ца хилар шаьшшинна билгалделира боху. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршинна догӀмашка а хьаьжна, кхин хӀумма а ца хууш охьатаьӀна, хӀунда аьлча хаза онда ши стаг хилар шиъ, жима ши стаг хилар шиъ, сагӀа доьхуш шиъ хилча, вайн Элча реза ца хилла-кх. ТӀаккха вайн Элчано аьлла-кх шина къонахчуьнга: إن شئتما أعطيتكما. Нагахь санна шу шина лаахь, ша-м хӀокху тӀера дахана шуна лур-м ду, ولا حظ فيها لغني. Амма оцу сагӀий, закатий дакъа дац хьуна, и цунна гатвелла а воцуш, цуьнга кхачаме волуш хила волчунна а, ولا لقوي مكتسب, бох бан шен дегӀехь ницкъ болуш волчунна а, оцу сагӀанехь цхьа а дакъа-м дац хьуна, элира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн эцунах хӀун билгалдолу аьлча, рицкъ лаха нагахь санна хьан могушалла елахь, ара а ваьлла, рицкъ лаха дезаш ду-кх, бан бох бац, дан хӀумма дац аьлла, ца Ӏаш, АллахӀ Деле хьайн рицкъ доьхуш, хаза къахьега дезаш ду а, хӀора а шен дегӀехь ницкъ болуш хила волуш волу стага. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, мукъа стаг ша халиф волчу хенахь, ша бусалбачу паччахь волчу хенахь, мукъа стаг вуьтуш ца хилла цо. Маьждиг чохь ламаз а дина, нах дӀасабаханчу хенахь, цу чохь Деле а хьехош дийнахь, оцу чохь охьа а хевшина, Ӏаш хила болуш болу кегий нах, шен карахь йолу хӀума тӀе а етташ, ара лохкуш хилла цо. Буьйсанна дийр ду аша Ӏибадат, дуьллуш шайн рицкъ лаха ву олий. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «من سأل الناس أموالهم». Кхечуьнгара нагахь санна цуьнгара даьхни хьо доьхуш валахь, تكثرا, хьайгахь кхачо йоллушехь, кхин са а валархьама, хьайн даьхни гулдархьама, хьан кхин цхьацца белхаш бархьама, нагахь санна хьо сагӀа доьхуш валахь, فإنما يسأم الجمر, баккъала хьо хьайна йоьхуш ву хьуна, цӀера ало йоьхуш ву хьуна хьо. وليستقل أو يستكثر. Дукха йоьхийла, кӀезиг йоьхийла, хьайна хуур ду хьуна, амма хьайна зен деш ву хьуна хьо, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فالمؤمن الحق, баккъала хила волуш волу муъмин стаг, يتوكل على الله أولا, уггаре хьалха АллахӀ Далла тӀе буьллу цо боху. Уггаре хьалха Далла тӀе буьллу цо боху, цуьнан хаа, баккъала хила волуш волу муъмин стаганна и ризкъ АллахӀ Делехь дуй.